Halo, kali ini kita pasang SSD di laptop Asus X441. Ini posisi skrup yang nanti kita buka. Ingat, ada dua skrup dengan panjang yang sedikit berbeda. Yang pendek ada di bagian bawah, kemudian yang sedikit lebih panjang ada di bagian ini. Berikutnya kita buka casing bagian atas dengan pencukit. Teman-teman juga bisa menggunakan kartu ATM bekas atau kartu SIM card bekas. Kita angkat casing bagian atas, casing keyboard. Ingat, di sini ada dua kabel fleksibel. Kita buka fleksibel touchpad. Kemudian satunya lagi fleksibel keyboard. Oke, casing kita angkat. Kemudian kita buka skrup DVD-ROM. Kita tarik, kemudian kita angkat DVD-ROM-nya. Langkah berikutnya kita lepas cover DVD-ROM. Di sini saya menggunakan jarum untuk membuka DVD-ROM secara manual. Kita cukit dari samping. Kemudian kita buka dua skrup bracket di bagian belakang. Ini caddy yang nanti kita gunakan untuk memasang SSD. Ini SSD-nya. Di sini kita memakai SSD Kingston 120 GB. Ini satu SSD low budget yang sangat saya rekomendasikan buat teman-teman. Langkah berikutnya kita pasang SSD-nya. Kita pasang di caddy yang telah kita siapkan ini. Kemudian kita pasang bracketnya di caddy. Kemudian cover DVD-ROM yang kita lepas tadi sekarang kita pasang di caddy ini. Nah, sekarang laptop punya dua penyimpanan, SSD dan hard disk. Kita pasang kembali fleksibel touchpad dan keyboard. Perhatikan garis putih yang ada di fleksibel dan pastikan posisinya lurus. Kemudian kita pasang casing bagian atas. Kita pasang kembali skrup-skrupnya. Dan setelah itu kita lanjut ke proses instalasi Windows. Oke, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga tutorial ini bermanfaat.